Esto es un sonido de fe. Esto es un sonido de fe. Salmos 30:11. Has cambiado mi lamento en baile, desataste mi cilicio y me ceñiste de alegría. Este versículo revela el giro divino que solo Dios puede producir, transformar el dolor en gozo, el duelo en celebración. David testifica cómo la gracia de Dios no solo lo libró, sino que le dio una alegría mayor que su aflicción pasada. En Cristo, esta realidad es aún más plena. Por la obra terminada en la cruz, nuestra tristeza se convierte en gozo eterno, porque Él venció la muerte y nos vistió de vida y esperanza. El versículo dice: has cambiado mi lamento en baile. El verbo cambiar expresa una transformación radical, no un simple alivio. El lamento, símbolo de angustia profunda, es sustituido por danza, símbolo de celebración y libertad. Desataste mi cilicio. El cilicio era vestidura áspera de duelo o arrepentimiento. Desatarlo implica el fin del tiempo de tristeza y humillación. El versículo continúa diciendo: me ceñiste de alegría. La imagen de ceñir indica ser envuelto y cubierto por un nuevo estado, la alegría que proviene de Dios. La tristeza se quita, pero la alegría se establece de manera permanente. Ahora, en Cristo, la tristeza no tiene la última palabra. El gozo de la resurrección reemplaza todo lamento. El Evangelio no solo alivia el dolor, sino que lo transforma en testimonio de victoria. La gracia nos viste con un gozo que no depende de circunstancias, sino de la fidelidad de Dios. Algunos versículos bíblicos relacionados. Juan 16:20. Vuestra tristeza se convertirá en gozo. Isaías 61:3. Dios da óleo de gozo en lugar de luto, manto de alegría en lugar del espíritu angustiado. Nehemías 8:10. El gozo del Señor es vuestra fortaleza. Algunos ejemplos bíblicos. Sara da a luz a Isaac. Génesis 21. Dios me ha hecho reír y cualquiera que lo oyere se reirá conmigo. Su lamento de esterilidad se convirtió en gozo. El hijo pródigo restaurado, Lucas capítulo 15. El padre cambia el cilicio del hijo en fiesta y celebración. Las mujeres en la resurrección, Mateo 28, salen del sepulcro con gran gozo, porque la muerte fue vencida. Ahora quiero ayudarle. Algunos consejos prácticos para aplicar Salmos 30:11. Primero, reconozca que su dolor puede ser transformado en testimonio de gozo. Segundo, no se aferre al cilicio del pasado. Permita que Dios lo desate. Tercero, declare: el Señor ha cambiado mi lamento en baile. Su gozo me cubre hoy. Cuarto, celebre a Dios incluso en medio del proceso. La fe anticipa la transformación. Quinto, use su experiencia de dolor como una plataforma para alentar a otros con esperanza. Algunas preguntas para reflexionar. ¿Estoy permitiendo que Dios transforme mi dolor en gozo? ¿Todavía llevo el cilicio del pasado o estoy vestido de la alegría de Cristo? ¿Uso mi testimonio de transformación para alentar a otros? Hagamos esta oración. Señor de mi alegría, gracias porque solo tú puedes cambiar mi lamento en baile. Hoy suelto mis vestiduras de tristeza y recibo el gozo que viene de tu gracia. Cíñeme con tu presencia y haz de mi vida un testimonio de tu fidelidad. Amén, amén y amén. Muchas bendiciones para todos.